Вітаю вас, дарагія тэлегледачы. Цешыць мяне той факт, што на пачтовую скрынку нашай праграмы прыходзіць вельмі шмат прапаноў, якія вы дасылаеце да нас. Сёння я запрашу вас адведаць вышэйшую духоўную семінарыю Гродне, а менавіта пазнаёміцца з гуртом клерыкаў семінарыстаў пад назвай «Ава». Сённяшняя перадача будзе музычнай, запрашаю. Цяжка ўявіць сабе чалавека, які б не любіў спеў і музыку. Сённяшняя музычная культура вельмі разнастайная. Яна можа дапамагчы задумацца над сваім жыццём, а можа заглушаць унутраны голас. Яна можа супакоіць чалавека і даць яму адпачыць, а можа ўзбуджаць і раздражняць. Сярод усяго гэтага ёсць таксама месца для рэлігійнай музыкі і спеву, якія маюць на мэце не толькі дапамагаць у паглыбленні ўнутранага супакою, але таксама з'яўляюцца момантам малітвы. Такім прыкладам спеву малітвы з'яўляюцца псальмы, якія мы можам знайсці ў Святым Пісанні. Музыка і спеў з'яўляюцца таксама важнай часткай літургіі. Вышэйшая духоўная семінарыя ў Гродне не застаецца ў баку ад магчымасці праслаўляць Бога праз розныя сферы жыцця чалавека. Першай мэтай вышэйшай духоўнай семінарыі з'яўляецца падрыхтоўка будучых святароў. Это чалавек, які будзе духоўным настаўнікам сённяшняга чалавека, сённяшняга народу, які будзе кшталтаваць яго любоў да Бога, да радзімы, да другого чалавека. Але і важным з'яўляецца таксама тое, што ў семінарыі не толькі, як гавораць, чалавек моліцца, не толькі ў капліцы прыбывае, але развівае таксама другія таленты, якія яму Пан Бог даў, а ён тут адкрывае. Таму на ўзроўні таго, што ў нас ёсць і спартыўная каманда клерыкаў, і тэатр клерыкаў ёсць, і другія гурткі, для мяне, як для рэктара, з'яўляецца вельмі такой радаснай, што таксама мы маем і музычны гурт «Авы». Ініцыятарам музычнага гурта «Аве» можна смела лічыць клерыка гродзенскай семінарыі, а сёння ўжо ксяндза доктара і выкладчыка гэтай жа ўстановы Уладзіміра Гуляя. Яго музычны талент і пакліканне да святарства было не выпадковым. Яшчэ са школы ён займаўся музыкай, і да прыхода ў семінарыю ў 1992 годзе ён быў міністрантам у ваўкавыскім касцёле, дзе арганізоўваў музычны гурт сярод парафіяльнай моладзі. Сёння ксёндз доктар Уладзімір падзяліўся з намі гісторыяй узнікнення і станаўлення папулярнага сярод моладзі гурта. Я тогда уже видел, что это очень важно для молодого поколения. Это было что-то новое. И тогда уже видел, что это нужно для новой вот этой евангелизации нашего тогда только развивающегося костела. В семинарии мы также играли на гитарах, пели песни, религиозные тоже. И в 1994 году был организован первый съезд молодежи. Ну и я помню очень хорошо, что был концерт, по-моему, в Доме офицеров в 1994 году. И это было только два человека с двумя гитарами. Это был полный зал молодежи, и это было просто фантастика. Все пели под две гитары. Нам хватало только две гитары и два микрофона, чтобы зажечь эту молодежь, чтобы она вместе прославляла Господа вот этими простыми песнями, веселыми, радостными. Это прославление Господа. Народ обраный праз Пана Бога, ты не боишься напасти злога, и Богу радостно спяваешь. Адонай, Адонай, Адонай. И вот тогда уже, после съезда молодежи, я понял, что в этом направлении также нужно что-то делать. В этом направлении должна развиться какая-то группа, вокально-инструментальный ансамбль в семинарии. Так как мы уже слышали, что в семинариях в Польше есть такие вокально-инструментальные ансамбли. И у нас после этого съезда молодежи появилась идея организовать в нашей семинарии такой ансамбль. И я думаю, что началом ансамбля «Аве» и есть 1994 год. Почему назвали так «Аве», честно говоря, я не могу сказать. Это пришло так спонтанно. «Аве» всегда мы знаем, что это такое заволание с молитвы «Вітай, Марыя», «Здровась Марыя», «Аве Мария». И я думаю, что уже тогда, через такой спонтанный выбор названия этого, мы просто тоже доверили будущее этого ансамбля, также отдали в руки Найсвятейшей Марии Панны. В 1995 году мы записали первый, можно сказать, альбом. Не назовешь это альбомом, так как мы пели не свои песни, а пели в основном песни пельгрымковые, паломничества. Пели песни, которые пели в семинарии, которые пели молодежь в своих приходах. Но нужно было сделать такую вот кассету, чтобы такая песня, такая музыка, религиозные песни звучали в наших домах. И я помню, что когда мы привезли сюда этот первый наш альбом, вся семинария была, все семинаристы, а нас тогда было много, 120-130 человек, все семинаристы слушали во всех комнатах, слушали песни «Аве». И это было приятно. И мы понимали, что мы становимся популярными. Jeśli słyszysz wołanie Jezusa, wstań i otwórz mu drzwi. Otwórz oczy i Ciebie słuchaj, On siebie da ci. Jezus jest Pan, Alleluja, po wieczne czasy Królem Królów jest. Неад'емнай часткай гісторыі «Аве» з'яўляецца пераемнасць пакаленняў клерыкаў. Адны адыходзяць служыць на ніве Божай як святары, другія маладыя займаюць іх месца і працягваюць прытрымлівацца асноўнай мэты гурта — праслаўленне Бога. Напэўна, кожны з нас святар, які займаецца абвяшчэннем Божага Слова, ён гэта чыніць сваім власным спосабам. Калі місіянер выязджае дзе-небудзь на іншыя кантыненты, ён таксама абвяшчае Евангелле тым спосабам, які найлепей успрымальны да гэтых людзей. Ну і калі малады чалавек, які шукае дарогу да Бога і шукае Бога, ён таксама патрабуе атрымаць гэта абвяшчэнне добрай навіны тым спосабам, якім ён карыстаецца на штодзень, гэта і музыка. На працягу вякоў яна была менавіта для людзей і натхненнем для таго, каб апісаць Пану Богу. Мы ведаем, і сярэднявечча таксама вельмі многа твораў музычных паўставала менавіта дзякуючы вось гэтаму фундаменту Евангелля, Святого Пісання. І сёння, я думаю, малады чалавек таксама хоча карыстацца менавіта абвяшчэннем добрай навіны таксама праз музыку. І думаю, гэта першай мэтай і ўвогуле з'яўляецца наша семінарыйная гурта «Аве». Ён стараецца таксама і песні, і словы, і ўсё тое, нават і самыя паводзіны на сцэне, якія ўвогуле прадстаўляюць нашыя клерыкі, гэта менавіта данесці да маладзёжы вось гэта абвяшчэнне Евангелля тым спосабам, які ўспрымае сама моладзь. Весяліся і пляскай у далоні, свята сэрца свайго адзначай. Смерць не мае улады болей, бо Езус збавіў цябе. Бог твой збавіў цябе, Бог твой збавіў цябе, я праслаўляю цябе зноў. За тваю ласку, за любоў тваю, маё збаўленне табе я пяю. Хвала табе, мой Пан, я праслаўляю цябе, Хрыстос, за тваю ласку, за любоў тваю, маё збаўленне табе я пяю. Хвала табе, мой Пан. Алелюя, алелюя, алелюя. Безумоўна, цяжка захаваць адзін стыль. або адзіны ўзровень выканання песень. Кожны чарговы ўдзельнік гурта прыўносіць нешта новае ў калектыў. Але найважнейшае, захоўваецца галоўная мэта — евангелізацыя і імкненне спяваць па меры атрыманага ад Бога таленту. Jezus Chrystus to Panów Pan, całej ziemi Król. Моладзь — гэта радасць, гэта спеў, і мы даем для сённяшняй моладзі тую прыгожую духоўную песню, якая з'яўляецца малітвай. Запрашаюць нас таксама і светскія установы, школы, дзіцячыя дамы. І асаблівым для нас таксама было такім перажыццём для нашага гурта, калі нас запрасілі ў школу глуханямых. Гэта направда было вялікае выдарэнне для нас, бо адразу не ведалі, што гэта і як гэта, як да дзяцей, якія маюць агранічэнні слуховыя, што мы можам зрабіць. Але калі заехалі, зачалі спяваць, то было відаць, што гэтыя дзеці разумеюць. І мы зразумелі, калі яны нам сказалі, іхныя выхавацелі, што іх дэвізам школы з'яўляецца: «Вы гаварыце, а мы чуем сэрцам». Рождается Бог уже который год подряд в наших сердцах, изнутри меняя нас, светлее душа. І таму это таксама для нас вельмі важнае, што можам Евангелие абвяшчаць для сённяшняга чалавека праз спеў, праз удзел у мерапрыемствах, і тым самым мы, ну, бліжэй да людзей, бліжэй да моладзі, якая нас успрымае не толькі як людзей, якія зложаныя рукі і на малітве ў касцеле, але людзей, якія разумеюць, прыходзяць і цешацца, радуюцца з імі. За гэтымі дзвярыма гурт «Ава» праводзіць свае рэпетыцыі. Адну з такіх рэпетыцый сёння мы наведаем. Запрашаю. Иисус, помоги ты мне и зажги свою любовь во мне, чтобы я возненавидел зло и стремился делать только лишь добро. Знаете, первая и главная задача группы «Ава» — это, конечно, евангелизация. Это близкий контакт с молодежью, близкий контакт с людьми, которые нас слушают и вместе с нами молятся нашими песнями и теми размышлениями, которые мы предоставляем перед каждой песней. Мы люди молодые, семинаристы, и стараемся ближе подойти к молодежи. И вот эти события нашей диецезии, как встреча с молодежью, будоражат наши сердца и дают этот азарт быть вместе с ними и прославлять Бога. Еще за время школы когда-то хотелось просто научиться для себя. Вот играл на гитаре с друзьями, а потом как-то резко захотелось научиться играть на барабанах. И был один друг такой мой, который мне продал мои первые барабаны. Они еще были со времен Советского Союза, очень старые. Ну и начал дома я трохи начинать играть, смотрел видео через интернет, что-то познавать. Был тогда еще со мной однокурсник Павлик Кушко, и он говорит: «Принеси в Ава как-нибудь нашу коморку, может, там будешь сидеть репетировать». Я подумал, подумал, все-таки принес сюда старые свои барабаны, и потом пришли остальные участники группы, посмотрели, что это действительно живые барабаны, это как-то новое, это что-то нововведение вообще в группу как таковое, это новый ритм, свежий ритм, это не электронный ритм. И после этого мы уже с моими первыми барабанами уже играли уже в Щучине. Это первый мой концерт, который выступил, это Щучине, Дня молодежи. Группа «Аве» — это уже прошло много очень поколений. И я рад тому, что вот на этом месте, на котором я играю, играл когда-то давным-давно мой настоятель моего прихода ксёндз Владимир Гуляй, который играл вот на гитаре, и в сегодняшнее время играю на ней я. Змяняецца склад удзельнікаў гурта, і сёння сюды запрашаюць новых клерыкаў, каб працягваць добрую традыцыю выяўлення маладых талентаў семінарый. Пан Іван, дар маїй душі, всім своїм життям я просуши завжди, бо я з твоїм паном. Варта нагадаць, што за 19 гадоў існавання семінарыйнага гурта у свет выйшлі 6 альбомаў і адзін зборнік. Першы, як мы ўжо ведаем, быў напісаны ў 1995 годзе і меў назву «Адкрый, пане, дзверы майго сэрца». Наступныя альбомы выходзілі больш рэгулярна. 2004 год — альбом пад назвай «Твоя любоў». 2006 — альбом «Чтобы смог идти за тобой». 2007 — альбом «Доверяю». І 2008 год — альбом пад назвай «Утро». Выпустили такой один сборник, да, здесь все пять альбомов были до 2008 года, да. Это сборка Да, такая, сбор, да, MP3? MP3 формат. И здесь написаны все участники группы, да, которые вот до 2008 года, то есть до этого альбома, все 15 участники. человек я насчитал. Да, вот. Это те, кто играли, а теперь они священники. Теперь они священники, да. А что последнее у вас вышло в вашей группе? И вот последний альбом, который мы записали, запись шла в ноябре 2011 года, но официально его выдали в 2012, в апреле, вот первый в Лиде на Днях молодежи он начал распространяться. Вот, это альбом, который называется «Голос мой услышь». Так как мы часто говорим то, что, во-первых, то, что у нас ни у кого нет музыкального образования, да, это нечем похвастаться, конечно, но то есть мы вот, каждый из нас где-то там до семинарии еще во дворах там с гитарой там играл, пел, и вот теперь вот мы просто собрались и вот записали этот альбом. Знаете, у группы Аве есть такое понятие двух разновидностей концертной программы. Это первое, как традиционное. Из года в год мы знаем, что нас пригласят, что нуждаются в нашей помощи, особенно в музыкальном сопровождении. Но также такие чудесные неожиданности, как приглашение куда-нибудь за пределами нашей диецезии и венец всебелорусское, что мы смогли как бы сплотить вот эти наши диецезии, сплотить как в эту единую страну Беларусь, единую молодежь белорусскую. Я нашел тебя, мой Боже, в мире ненависти зла. Грех меня делит с тобою, где вода и пустота. С тобою, Боже мой, мне не страшно никогда. Ты указатель мой, путеводная звезда. Ты звезда моя. Движение Авы, вообще группы, то есть мы стараемся, прославляем это Бога. То бишь я прославляю через ритм, другой участник через гитару, кто-то через голос. Поэтому для меня Ава — это какое-то движение для прославления Бога и несение молодым и сегодняшним людям такого Бога. Знаете, когда мы расстаемся с семинарией, ксендз-ректор всегда нам говорит, что от Бога нельзя отдыхать, и от молитвы нельзя отдыхать. И на протяжении наших летних каникул особенно мы стараемся слушаться Его. И это восполняется во время особенно паломничества. Предлагаю всем благодарить Бога за жизнь, за то, что Он с нами, дает нам силу. Dzięki Ci, że jesteś ze mną znów, gdy potrzebuję Cię. Za każdy nowy dzień, kiedy budzę się. Dzięki Ci. Кульминацией всего паломничества это, конечно, встреча больше, наверное, чем 10 тысяч людей в таком прекрасном санктуариуме, как Тракели, где нам тоже дали возможность своим творчеством, своей музыкой прославлять Бога перед троном Матери Божией. Я хотел бы призвать нашу сегодняшнюю молодежь к тому, чтоб она не теряла себя в жизни, открывалась на других людей, открывалась также на Бога. И также не теряла каких-то творческих талантов молодежи. Слава Богу, и мы сейчас я вижу, что этот ансамбль, он развивается. Более того, я вижу, что он развивается в плане на таком, что они сами пишут песни, они сами пишут музыку. Это очень важно. И что самое прекрасное, что вот этими песнями, вот этой музыкой они прославляют Господа, они приближают человека к Господу, они приближают тайну также Божьей жизни, потому что они поют о Боге, а значит, они евангелизируют, значит, они проповедуют. И это уже начало такой проповеднической деятельности клерика. Слава Богу, пусть будет так всегда. Как я рад, что смог найти тебя в этом мире, где кругом царят злость, ненависть, тоска и боль, грех, который разделил меня с тобой. О, Иисус, помоги ты мне и зажги свою любовь во мне, чтобы я возненавидел зло и стремился делать только лишь добро. О, Иисус, помоги ты мне и зажги свою любовь во мне, чтобы я возненавидел зло и стремился делать только лишь добро. На-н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 а. Только лишь добро. На-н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 а. На-на-на-на-на-на. Ты возлюбил меня таким, какой я есть, и за людей не побоялся так терпеть. Жизнь свою ты отдал на кресте, чтоб твоя любовь царила на земле. О, Иисус, помоги ты мне и зажги свою любовь во мне, чтобы я возненавидел зло и стремился делать только лишь добро. О, Иисус, помоги ты мне и зажги свою любовь во мне, чтобы я возненавидел зло и стремился делать только лишь добро. Будь со мною, Боже, на моем пути, помоги мне, если не смогу идти. Научи меня твой крест любить и понять, зачем и для чего мне жить. О, Иисус, помоги ты мне и зажги свою любовь во мне, чтобы я возненавидел зло и стремился делать только лишь добро. О, Иисус, помоги ты мне и зажги свою любовь во мне, чтобы я возненавидел зло и стремился делать только лишь добро. На-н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 а. Только лишь добро. На-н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 а. На-на-на-на-на-на. Хто спявае, той два разы моліцца, гаварыў святы Аўгустын у сваім пасланні. Дарагія тэлегледачы, я запрашаю вас сваім спевам праслаўляць Бога. Кожнаму з вас жадаю, каб Бог вам благаславіў у вашым жыцці. Дасылайце чарговыя прапановы вашых тэм на адрас нашай праграмы. Няхай Бог будзе заўсёды з вамі.